محمد صلى الله عليه وسلم حضرة الشيخ تسليما عبدنا عبدنا حضرة الشيخ قادر الجلالي حضرة الشيخ محمد سبحان المجد حضرة الشيخ عبد الله المنجري حضرة الشيخ بشر أنوار بن اسماعيل المنجري حضرة الشيخ شرون عبد المنجري حضرة الشيخ وعلي المنجري ولجمع شأننا إلى حضرة الشيخ بالحضرة مشايخنا وعلمنا وزوجنا وذريتنا الله يغفر لنا ويرحمه ويمن درجات الجنة ويرفعنا بسلام مغارب مولود بدين آخرة ونلقى آمنا وأمنا ولأمنا ولأمتنا ولخالنا ولخلتنا ولأجدادنا ولجدتنا وإلى أرواح بلدنا المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لنا ويرحمه وعلانيتنا الله ينوي قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والعفو والغنى والموت نسلم إلى محنتنا وننتهي بجيزة رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Waladdallin amin. 132. Waqala mu'allimu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa qala Syafi'i Al-Balkhi 132. 10 baris dari bawah. Wa kana Syafi'i Al-Balkhi yaqulu, dan Imam Syafi'i Al-Balkhi berkata beliau, ujar sidin al-qabru rawdatun min riyadil jannati ala man kana yadhkuruhu wa hufratun min al-hufratin nari ala man nasiyahu. Ujar Syafi'i Al-Balkhi berkata, bermula kubur itu atau yang lain merupakan satu kebun daripada beberapa kebun surga atas orang yang lagi hidup mengingat bahwasanya suatu saat ia akan mati. Kenapa? Apabila ia mengingat suatu saat akan mati, artinya memperbaiki dirinya dan mengintrospeksi diri. Siapa yang mengingat akan kematian lawannya suatu saat akan datang, maka otomatis gawian berbaik. Apabila gawian berbaik, maka liang lahat tadi bisa berubah menjadi satu kebun sorga daripada kebun sorga yang lain. Dan kuburan itu pula operator bisa menjadi jurang neraka atau lubang neraka daripada lubang-lubang neraka lainnya bagi orang yang lupa bahwasanya inya akan mati. Apabila inya lupa akan mati atau pada merasa bisa mati, maka pasti dirinya kelakuannya kada diperbaikinya. Apabila inya kada memperbaiki dirinya dan kada memperbaiki lainnya, otomatis hidup asal-asalan. Apabila hidup asal-asalan, pasti kada ingat mati. Sedangkan seseorang itu pasti mati. Siapa yang lupa akan suatu saat inya masuk kubur, maka kuburnya itu otomatis menjadi satu lubang daripada lubang neraka. Kenapa? Karena lagi hidup kada menyiapkan sesuatu untuk dibawa buli. Tapi kalau orang itu lagi hidup, ingat suatu saat mati, nah otomatisnya mencari samu, mencari bekal untuk kulit tadi. Asal samu dikubur, apabila ini mencari samu dikubur, lagi hidup di dunia ini, maka jangan nyaman dalam kubur tadi. Roda tentunya kebun atau nyaman. Wa Hafratu Rabi bin Khaisam. Hafratu Rabi bin Khaisam. Qabran bidari sidin ini sirah si wa hafara Rabi'u bin Khaisam qabran. Hafara maulah lubang untuk penguburan
Sidin ini si Rabi bin Khaisam di dalam rumah mau ulah kuburan. Sidin masih hidup, tapi di dalam rumah Sidin mau ulah menabung liang lahat untuk diri Sidin. Nah, dibuat baku ulah liang lahat dalam rumah, jadi ditabung. Ya karena di Padang Timur Tengah itu tanahnya kayak tanah kita, dia nggak boleh ditabung itu pada babanya. Ulah Sidin ukurannya itu ya tadi semeter, anggaplah semeter, dalamnya sekumbang kurang berdiri 160 meter atau sekitar 2 meteran tingginya. Imbas ini mengulang kuburan tadi, lubang kubur dari di dalam rumah Sidin, maka nakullama wajada fi qalbihi qiswatan, apabila Sidin merasa atau mendapati di dalam diri Sidin, apabila Sidin ini mendapati hati Sidin ini koler, kiswah itu karas, hati karas itu mengoler. Nah, dimaksud hati karas apa? Karena hati karas, nah dimaksud dengan kiswatan qalbihi kiswatan, hati karas itu artinya apabila hati itu adalah raja daripada seluruh anggota batang tubuh, mata, tangan, telinga, lain sebagainya itu adalah rakyatnya, dan hati itu adalah rajanya. Apabila raja ini pengoler atau keras itu pengoler tadi, maka batang tubuhnya ada 4 koler, tangan koler, mata koler, telinga koler, hidung koler, muntung koler, tangan koler, batis koler, parut koler. Apabila Sidin mendapati akan hati Sidin pengoler, itu aja hati. Apabila hati pengoler, nah dimaksud dengan hati termasuk batang tubuh. Itlaqul qalbi wa iradatul qulub, nang dikehendaki, nang dimaksud hati tapi nang dikehendaki luar dalam. Apabila hati mengoler, maka jasad untuk oleh. Apabila Sidin mendapati hati Sidin atau awak Sidin pengoler ini berapa? Mengoler dalam masa akhirat adalah oleh. Yang silufihi masuk Sidin, turun Sidin ke dalam liang lahat, tadi. Imbang turun fihi berapa Sidin, nang kayak orang nanti. Jadi mana aku liang lahat itu Sidin nang kayak liang lahat kebujuran ada kiblat. Jadi Sidin apabila mendapati awak pengoler, hati pengoler, buat Sidin nang situ berapa Sidin, berapa nang kayak mayat lah. Kayak mayat. Jadi dicukupi Sidin bapakan di dalam kuburan tadi, di dalam yang tadi bapakan miring gitu. Nah, tapi bagian kepala lawan di mulut ditinggal Sidin papannya, ditempel itu. Imbah Sidin masuk ke dalam kuburan sambil barabah, wa tafakkaru, dan Sidin bertafakur. Maksud tafakur itu berpikir bagi kita, berpikir. Bi amrihi, pada urusan alam kubur, wa ma yulaq fihi min ahwali yaumil qiyamah. Nah, dipikirkan Sidin sambil barabah tadi memikirkan, nang kayak nikah kuburan, nang kayak nikah kena mati, nang kayak nikah kadapnya, nang kayak nikah kena babila aku mati ada golongan dari kena malaikat datang kembali kena dikabit bumi, sambil memikirkan di amrihi urusan liang lahat. Tuntung masalah memikirkan liang lahat ini urusannya apa? Ya tadi cacing, tulang tersulisi, malaikat datang pulang. Belum lagi kena apabila gawean baik mendapat nang baik, apabila gawean jahat dapat jahat juga. Tuntung memikirkan masalah urusan alam kubur. Sidin tadi. Wa ma yulaq fihi min ahwali yaumil qiyamah. Tuntung masalah kubur
dihayal sidin pulang, dipikirkan sidin pulang sesuatu nang berhubungan setelah alam kubur, yaitu sesuatu nang berhubungan dengan hari kiamat, dengan huru hara hari kiamat pulang. Untuk masalah kubur sidin berpikir, nah sidin berpikir untuk memandiri diri seorang. Jadi sidin baik diriku ikam sangguplah berkadap, baik mereka ikam sangguplah menahan apa menjawab, ikam sangguplah berhadap lawan malaikat memperlangkir, ikam sangguplah menjawab kena apa dan wahai diriku, ikam sangguplah kulit dan daging ikam dimakan cacing, wahai diriku sangguplah tulang-tulang ikam ini tersulisnya. Tuntung masalah alam kubur, nah dipikirkan sidin pulang apa? Huru hara kiamat pulang, huru hara kiamat pulang pandang sidin. Min ahwalil kiamati, seperti apa huru hara kiamat tadi, macam-macam. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, sebelum kiamat terjadi sebulan sebelumnya terjadi gempa bumi yang dahsyat. Gempa bumi sekali gempa bumi itu balah bumi ada nang balahnya itu nang sepal balahnya aja. Dan apabila balah bumi tadi kadalaman babalahannya itu kada kawal lagi nih, kada kau dihitung lagi berapa dalamnya balah, antara balahnya ini sepal rapid, bumi itu rapid, dan dalamnya kada kau lagi dibaca, kada nang tahunya berapa dalamnya. Siapa nang termasuk mati sudah. Belum lagi pada waktu hari kiamat itu orang-orang hamil, orang batianan kada merasa lagi dapat anak. Anak-anak yang lahir pada hari itu asalnya menangis bisa buka, enggak? Kenapa anak-anak yang lahir hanya lahir bisa buka? Saking mengerikannya suasana saat itu. Anak-anak anu langsung berubah pada waktu kiamat itu. Kenapa? Karena saking mengerikannya suasana itu yang dipikirkan si di dalam kuburan tadi. Tuntung masalah yang lahar huru hara kiamat pulang dipikirkan sendiri. Balanya selalu kata nikah dan maka itulah, dan senantiasa seperti itulah gawian si Rabi bin Khasam tadi. Rabi bin Khasam hatta yasbihat, sampai waktu hendak subuh, naik jadi ke rumah. Nah itu gawian dah. Kadanya tiap malam bang amun sidin maitihi awak pina pangoler, mata pina pangoler, talinga pina pangoler, masuk sidin ke dalam kuburan. Oh sidin mata, oh talinga, oh ini ikam sangguplah ini karena ambil nata naik kan subuh naik dari rumah bangunan dari diri tadi. Karena beberapa hari pulang, pengoler pulang, masuk pulang saja, maka itu tuh untuk menasihati diri sendiri. Kasih diri sendiri, kasih orang, nah itu sendiri. Hatta yasbihat, sampai waktu anak subuh, kayak itu gawe sendiri. Dan itu apabila sendiri mendapati awak dan hati sendiri mengoler, apabila rajin aja ada sendiri. Tapi benar di itu benar mengoler. Masuk sidin, oh diriku menjadi kayak tadi lah. Wa nazala bihi yasbihab, dan sidin senantiasa turun bihi di dalam liang tadi maratan suatu saat, nah suatu kali sekali. Itu maratan itu sewaktu-waktu apabila mendapati pengoler masuk sidin. Tapi kalau awak sidin kada mengoler kada masuk sidin dalam liang tadi. Nah itu wasora, dan menjadikan yarudu untuk, dan menjadikan yang demikian itu tadi yarudu qauluhu ta'ala, karena datangnya dari firman Allah Ta'ala, dari firman Tuhan qala ya Rabbi irji'una li alla a'malu sholihan summa qala, karena ujar Allah Ta'ala berfirman qala ya Rabbi, pada waktu itu toh Rabbi kurang mengati maksudnya Rabbi ya Rabbi irji'uni, wahai Tuhanku aku kembalilah mereka itu la anda a'malu sholihah, nang di bawahnya cuma amal soleh.
maksudnya. Karena Tuhan berfirman, ujar Tuhan, apabila ikam mati, nah ikam bawa sebuting aja, antah amal soleh, antah amal kada soleh itu lagi. Segala sesuatu selain pada itu pada bawa duit, kita bawa baju, pada bawa. Jadi tak bawa itu amalannya apakah amal baik atau amal jahat itu aja lagi. Sesuai dengan firman Tuhan tadi, firman Tuhan. Tuh mengkola kemudian berkata lagi, ya Rabbi wahai si Rabbi, kad irja'anaka, sesungguhnya kami mengembalikan kamu, waha anta fid dunya, dan ya Rabbi, ya kan, padamu ya Rabbi, padamu ya qad irja'naka, wahai Rabbi, sungguh kami mengembalikan engkau, wa anta fid dunya, sedangkan ikam masih hidup di dunia. Pakum les sholati, maka tampul ikam masih hidup. Pakum les sholatnya maksudnya gawi kebaikan sekuat ikam. Bayakumu, maka menggawilah sirofita tadi, sirofi tadi. Kan biasanya sirofi ini apabila Anda dapati diri pengoler masuk ke dalam situ, masuk ke dalam kuburan, nanti dipikirkan hubungannya nambah hubungan dalam kuburan, tentang masalah kuburan, masalah hari kiamat, tentang masalah hari kiamat tadi, dan gawian sini sesuai dengan firman Tuhan, ujar Tuhan firman Tuhan yang ada tak. Qala Rabbi, berkata mereka, Rabbi irji'uni, apabila mereka itu kembali, la'alla amal sholihan, amal baik itu lagi, nampak atau amal jahat. Lalu kemudian Qala berkata lagi, ya Rabbi wa Rabbi qad irja'naka, seolah-olah sih itu pandai lawan Tuhan, pandai ada nama mandiri. Nah, lalu jauh-jauh orang jarang suara ini, ya Rabbi mulangkan irja'naka, kami mengembalikan engkau ke dunia wa anta di dunia, sedangkan ikam masih hidup. Tampul ikam hidup, pakum dari sholati payakum, maka hendaklah ikam menggawi payakum, lalu sini menggawi. Jadi sini mengandiri gawian sini ini sesuai lawan firman Tuhan. Nah, masuk kubur, menasehati diri apabila diri ini mengoler, dan pulang pepandar sedena dapat ada bisikan, artinya kami ini untung benar limbah keluar pada yang lahat ini ke masih hidup. Kalau coba mati berbujuran toh pada kawan laginya, itu maksudnya. Pakumnya sholat, maka gawilah oleh makan kebaikan, banyak umum, maka sini manggawi digawi sedikit, jadi aku tampul masih hidup, itu lah. Tapi apabila sedih marah itu imam oleh, gak masuk pulang sedikit. Itu tuh. Wa kharajal Hasan al-Basri, dan suatu hari keluarlah Hasan Basri bi janazati imra'atil Irzadaqi. Jadi suatu hari Hasan Basri ini umpat menghadiri malawat kepada jenazah istri seseorang itu ngarannya Al-Farzadaqi. Ada orang tuh Al-Farzadaqi. Nah mati ini gawiannya asyairi, gawiannya ini tukang syair. Al-Farzadaqi ini kurangnya tukang syair. Itu bininya meninggal. Lalu Hasan Basri menghormati umpat malawat ke situ tadi. Pokoknya Hasan Basri, maka berkatalah Hasan Basri lil Farzadaqi, kepada si Farzadaqi tadi, Mada anta lihadal yauma. Ujar Hasan Basri bahkan dia orang laki pada waktu sidin menghadiri jenazah istrinya meninggal. Lalu sini sampai Bapak Pandai, Hasan Basri ini kadang memandiri masalah urusan bininya meninggal ini kadang mendipandai sidin si laki masih hidup. Ujar Hasan Basri, lawan laki, ma'adata, apa nak ikam siapakan? Ma'adata,
Apa naikam siapakan lihat dari yaumah pada hari ini tunang artinya kayak ini tunang jadi kami tinggal sudah habis sudah kisah sudah ujasan dasri nah aku takut akan lawan ikam disebutin aja kan ikam masih hidup bukan bini ikam ujasan dasri nah aku takut aku tanyakan lawan ikam apa nah ikam sediakan pada hari ini maksudnya apa nih ikam masih hidup itu nama tuh ini ikam mati sudah kada pola hilang kisah sudah kada pola lagi apa nah ini ikam masih hidup tuh ini ikam mati ikam masih hidup nih masih kau apa maksudnya apa nih ikam gawi nah mati sudah ini nah ikam kamu hidupnya apa lagi nih kamu gawi maksudnya gitu. Pokoknya lalu menjawab Al-Farazadak ini menjawab A'antu lahu syahadata an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah mundu sittina sanatan ujar si Farazadak ini kawinnya tukang syair tukang olah syair lalu sini menjawab akan pertanyaan Hasan Basri apa aja Hasan Basri ikam sediakan mulai hari ini lalu ujar si Farazadak berkata a'antu lahu syahadata alla ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah aku sediakan a'antu dari dahulu ujar si Farazadak mulai dahulu aku sudah menyediakan syahadat artinya dengan meyakini dua kalimat syahadat munju sittina sanatan mulai 60 tahun aku sediakan yaitu dua kalimat syahadat pahamlah kalimat syahadat itu apa dimaksud kalimat syahadat itu rukun Islam 5 rukun iman 6 artinya sembahyang nang wajib nang sunat puasa wajib puasa sunat semampunya zakat apabila ada duitnya sedekah sunat apabila ada mampunya dimaksud dua kalimat syahadat itu arti dua kalimat syahadat itu yaitu rukun Islam dan rukun iman artinya hari-hari ini digawi begitu aku menggawi dua kalimat syahadat atau dua rukun itu tadi semenjak 60 tahun lamanya ujar Nabi di dalam hadis man qala la ilaha illallah dakhala jannah siapa pada akhir umurnya mengucap kalimat syahadat maka masuk surga paham nggak arti masuk surga itu apa asalkan ia meyakini dengan dua kalimat syahadat dari hidup sampai hendak mati meyakini akan dua kalimat syahadat tadi meyakini pasti masuk surga tapi kada tahu apabila masuk surganya masuk neraka kadakah artinya dokol jannah masuk surga dimaksud masuk surga tuh jangan tertipu masuk surga siapa nama mengucap di akhir umur yang kalimat la ilaha illallah dakhala jannah masuk surga artinya apa siapa orang itu Islam masuk surga tapi apabila masuk surga ini kada tentu imbang mati langsung bisa juga masih singgah ke neraka tapi imbahnya ke surga itu maksudnya jadi jangan tertipu oleh maka itu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah siapa yang mengucap akhir umurnya akan dua kalimat syahadat maka orang itu pasti masuk surga pasti tapi arti pasti ini pahamlah entah imbah kiamat langsung masuk atau singgah ke neraka sesuai gawian artinya siapa yang mengucap la ilaha illallah itu maksudnya orang Islam itu selama orang itu Islam
insya Allah masuk surga aja. Tapi kada tahu lagi apakah langsung masuk surga atau dirandam orang lu 20 tahun. Nah itu maksudnya. Lalu ujar si anon tadi kata aku jadi 60 tahun mengamalkan 2 kalimat syahadat. Arti kalimat 2 kalimat syahadatnya apa? Nah wajib ibaratnya kan 2 kalimat. Nah dimaksud 2 kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Ini ngarannya rukun iman. Nah ngarannya tak. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini rukun Islam tak. Rukun Islam aja nah. Satu mengucap kalimat syahadat. Walaupun Islamnya keturunan. Nah kedua arti melaksanakan syahadat 60 tahun ini. Nah wajib digawe. Bahasa yang wajib kan rukun kedua sembah. Ya, aku ujar Imam Al-Barzaki 60 tahun nang wajib kan suatu tinggal. Itu mana? Nang sunat sembahyang sunat aku manggawi semampu. Tahajud apa? Dimana wajib 60 tahun kan suatu tinggal. Puasa nang wajib aku dari umur balik sampai wehdi kada suatu karek. Itu nanti maksud sih. Imbai itu pulang bajakat. Nah bajakat ini kadang-kadang kita masuk bajakat ini apabila orang itu ada usaha hanya wajib zakat mungkin ada usaha hanya zakat tidak ada. Haji dan umrah itu kan wajib minta kan wajib karena itu nomornya sekian. Nah nyata yaitu sembahyang lawan puasa. Itu nang dimaksud wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah nang dipraktekkan langsung oleh artinya di sini aku 60 tahun sembahyang. Alhamdulillah. Puasa nang sunat semampuku. Sembahyang sunat semampuku. Bersedekah nang sunat semampuku. Umrah sunat, haji sunat semampuku. An 60 tahun aku tambah pulang wa asyhadu an la ilaha illallah rukun iman. Aku sendiri percaya lawan Allah, hatiku yakin. Setiap kali dalam ibadah, di luar ibadah aku yakin lawan Allah. Beriman lawan Allah, beriman lawan Rasulnya, beriman lawan malaikat, beriman lawan kitab, beriman dengan qadar dan qadar, beriman dengan hari kiamat. 60 tahun lagi dibukawi. Jangan umpama berdagang, umpama di luar ibadahnya. Di sini aku umpama di luar ibadah aku berdagang. Berdagangku syariat Islamnya jalan, rukun imannya jalan. Rukun Islamnya orang berdagang sebagaimana perdagangan yang dicontohkan Nabi. Nah, baik itu pun secara rukun imannya mengurangi pada kulit pada wanita karena rukun iman pertama percaya lawan Allah melihat tuh. Kedua pulang beriman lawan Rasulnya kayak para Rasulnya kalau mau penjualan ada jenis kurang lebih. Itu pulang penjualan percaya lawan malaikat kalau ada wanita macam ini. Percaya dengan qadar dan qadar, percaya lawan hari kiamat, segala sesuatu gawe itu ada balasannya. Itu. Jadi aku di sini selama 60 tahun aku mengamalkan 2 kalimat syahadat ini tadi. 60 tahun lawas. Sanatan qala faqala lalu ujar Hasan Basri aplahta untung ikam untung gonol ikam ujar Hasan Basri untung ikam untung ikam pada kayak kira aku tadi ikam ada panjangan samula lo nyatanya ikam 60 tahun 2 kalimat syahadat itu ikam amalakan siang malam pulang dan mengamalkan untung benar. Jaganya yang dimaksud asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna rasulullah adalah satu ilmu asyhadu an la ilaha illallah itu ilmu amalnya wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hanya amalnya.
Artinya antara amal ikam gawi, ibadah ikam gawi berdasarkan ilmu. Menikam banyak, ibadah ilmu ada tahu roh. Walaupun ikam keturunan orang Islam, sekalipun ikam keturunan orang Islam itu ada menjamin ikam. Walaupun ikam mati karena masuk surga mati tadi. Sembahyang kayak orang, baca Quran kayak orang, apa kayak orang mati. Yang mati, wujudnya ikam Islam, keturunan Islam, ikam karena masuk surga. Tapi kada tentu imbang kiamat langsung masuk, belum tentu langsung masuk. Bisa aja ikam singgah dulu beberapa ribu tahun di neraka. Kenapa? Karena ikam beramal, walaupun ikam itu keturunan orang Islam, apabila ikam beramal kada sesuai ilmu, right? Al-amalu bila ilmin mardudatun. Ikam beramal tapi kada ada ilmunya, walaupun ikam orang lagi halus. Bayar kuitan bayar, kuitan ngangkat takbir. Kada tahu itu rukun apa kadang-kadang belajar bayar. Masuk surga kan karena menggawi masuk surga. Tapi masuk surga ini apakah langsung masuk atau direndam kurang dulu di neraka mana? Arti iman dan artinya dua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah itu ilmu. Ngaran ilmu itu diketahui tapi kadang-kadang ilmu. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu amalannya, gawiannya ini menuruti ilmu nakinya belajar. Ini nambah bahaya. Makanya orang Islam ini banyak latihan lebih banyak. Kira sembahyang jujur, kira puasa jujur, menuruti orang tua. Aku bahari melihat kuitanku bodoh kayak ini pak. Aku sembahyang angkat takbir kayak ini, kuitanku kayak ini pak. Melihat kuitan kan ada seorang belajar. Talibul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Menuntut ilmu itu ilmu fardu wajib bagi orang Islam laki-laki dan bini. Jadi beramal itu jangan beramal kada tahu. Apabila kamu beramal kada tahu ilmunya, tak boleh. Ada itu naik kamu dapat puyuh semata. Contoh sini berbandar, aku di sini 60 tahun mengamalkan 2 kalimat syahadat. Arti mengamalkan 2 kalimat syahadat nih, aku mengamalkan rukun Islam 65, nah wajib aku harus sudah tinggal 60 tahun. Puasa harus sudah tinggal wajib. Nah, apabila ada juga yang tertinggal, kodok, nah sunat aku semampunya. Di sini tahun pulang sini itu menggawi nang wajib ataupun nang sunat berdasarkan keimanan. Karena ini aku beribadah jadi bujur-bujur karena Tuhan melihat rukun imannya tak. Itu pulang Rasulullah mencontohkan sembahyang kayak ini. Nah itu kan beriman Rasul urutan 2, urutan 1 sudah. Itu pulang kalau ini macam-macam karena ada malaikat kiraman katibin. Nah tugas malaikat kan percaya malaikat. Itu pulang percaya qadar, percaya 2 kiamat 60 tahun sih nah. Menggawi 2 kalimat syahadat. Bukan artinya kalimat syahadat itu kayak ini. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah. Asyhadu an la ilaha itu bacaan. Nah dimaksud 2 kalimat syahadat tadi. Rukun Islam itu ada berapa? Nah, ugawi sini sebagaimana rukun Islam, nah wajib, nah sunat, ugawi semampu sebisa kok. Sambil menggawi rukun Islam, rukun iman pulang ke bawah. Artinya aku sembahyang wajib nih bujur karena Tuhan melihat, Tuhan maha melihat. Rukun iman ngarannya 1 sudah. Betul pulang cara sembahyang kayak ini. Nah itu rukun kedua karena beriman lawan Rasul, karena Rasul mencontohkan cara sembahyang meninggalkan bubur. Bayang pulang karena kau macam-macam, jinguk pada kawa karena malaikat melihat. Maka 60 tahun aku di sini luar dalam mengamalkan syahadat. Lalu penjelasan Basri
aplanta, untung ikan. Ada mudah. Asyhadu an la ilaha illallah, itu kandungannya ilmu, cari ilmu. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hanya beramal. Hanya amalnya jalan. Jadi jangan mengandalkan karena kita keturunan orang Islam lalu kita seadanya, banglah seadanya. Padahal yang tahu itu salah. Melihat aku jadi membayang nih, ya bahari unat kuitanku kayak ini terkadang belajar. Kadang kali contoh masuk surga, mangkola la ilaha illallah dakhala jannah, masuk surga juga. Asalkan orang Islam masuk surga. Tapi kada tentu imbah sudah terjadi kiamat langsung masuk surga. Bang gawin yang lainnya perlu nanti gawin hari-hari ini memulai orang masuk dulu. Tapi asalkan orang itu Islam masuk, akhirnya walaupun tak akhir itu kurang habisnya masuk surga, seorang masuk dua tapi kada tahu, pahamlah. Ujar si Partak ini kan aku mengamalkan 60 tahun, paribasnya kayak ilmunya aku tahu, beramal pulang kaitannya. Rukun Islam aku ilmunya tahu, amalnya aku gawe, sambil beramal ini sesuai tuntunan Nabi pulang. Rukun Islam itu pulang beriman lawan Allah sambil nang buat beribadah, ilmunya ada kok, dan aku beramal itu pulang rukun iman pakai. Ada sambaran tak? Kalau nak sambaran ini, nak keturunan Islam dari sambaran, kalau tahu bodoh sampai di mana batasnya, sampai ke sini kah, kalau tahu. Sekadar melihat, bahaya kan. Makanya rukun iman itu asyhadu alla ilaha itu artinya ilmu dulu tuntut. Namaran ilmu itu ada beban dah sama rukun iman itu ada beban dah, keyakinan aja. Satu, percaya lawan Allah, adalah bandanya. Dan itu yang kedua, percaya lawan rasul-rasulnya Allah. Nah, rasulnya kan menanggung juga kita, menanggilah. Dan percaya lawan kitab-kitabnya, Al-Quran aja kan ada. Nah, sebagai tuntunan. Yang keempat, percaya lawan malaikat layak. Nah, banyak ada melihatnya pada malaikat. Ya, yang kelima, percaya dengan qadar dan yang keenam percaya dia gaib bertanya artinya apa? Ilmu maksudnya itu. Imbas sudah ikam ada ilmunya, tahu ilmunya, hanya beramal. Nah, beramal inilah Islam. Artinya Islam itu amal dari rukun iman. Islam itu nanti sembahyang kelihatan kalah. Nah, kelihatan kalah ya. Puasa kelihatan, itu amal artinya. Lalu si Pardak ini punya sirin, aku mengamalkan 2 kalimat syahadat ini sebanyak 70 tahun. Kamu tersalah paham ya, artinya mengamalkan kalimat syahadat. Aku yakin kalimat 2, asal yakin aja dengan 2 kalimat syahadat masuk surga. Bukan kayak gitu, kamu salah memaham. Apalagi guru kan belajar, tahu baca. Siapa membaca kalimat 2 kalimat syahadat sebanyak 60 tahun selamat, ubah luput kita. Mas bayangkan kan gawin bang jelas, maulah. Makanya dari orang dari beribadah karena alasan keturunan berbahaya mas. Orang beribadah karena alasan keturunan orang Islam. Siapa orang itu Islam mengucap syahadat apabila mati masuk surga. Tapi kada tahu apabila masuknya, paham nggak? Bisa diajak pulang dulu di neraka, kalian langsung surga. Orang yang masuk surga itu kayak apa? Nah, orang ujung-ujung 2 kalimat syahadat, namun orang sembahyang jujur, ilmunya sesuai, tuntunan luarnya kayak apa, tuntunan hatinya kayak apa, buku luarnya kayak apa, tuntunan hatinya kayak apa, baca Quran gurunya siapa, kayak orang ada asal seorang, ada asalan sekehendak seorang tuh ya. Ya, apabila sekehendak seorang berarti nafsu gurunya, apabila nafsu gurunya maka syaitan gurunya.
Sidin ini 60 tahun menjalankan rukun iman dan rukun Islam di dalam ibadah ataupun di luar ibadah. Lalu penjelasan Basri untung kono, untung kono. Kalau wajah Hasan Basri itu Nabi Ikam mati sudah. Berarti apabila bin Ikam mati, Ikam lawan bin Ikam itu anggap selisihnya itu 5 tahun pada lawas Ikam lah. Ikam mati juga. Apa nih Ikam Samu mulai hari ini kira Hasan Basri si Parjadah ini 20 kali dia bisa amal. Kalau Ikam mati ini, kalau insaf, kalau mau ubah, lalu mulai hari bini mati hanya beramal. Kira Hasan Basri maka itu. Lalu Hasan Basri bertakon, apa nih Ikam gawi mulai hari ini, apa nih Ikam gawi? Ada sih, aku bergawi itu sudah 60 tahun. Apa maka itu ya Hasan Basri kayak apa? Bagus dan itu. Makanya hadis Nabi itu man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa yang mengucap, artinya mengucap itu keturunan orang Islam. Asalkan orang itu masuk keturunan orang Islam, insya Allah masuk surga. Walaupun masuk neraka, singgah ke neraka dahulu. Tapi ke neraka tergantung amalnya. Untung ada orang kafir, kalau orang kafir salah jauh dari neraka tuh. Kenapa hadis Nabi maqala la ilaha illallah dakhala jannah? Ulang. Siapa yang berkata meyakini akan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah atau la ilaha illallahnya dakhala jannah masuk surga. Artinya apa? Artinya kita itu disuruh setiap saat itu paling uyuh bana membaca ngaran Tuhan. Uyuh bana sudah hendak berdiri kan ujar Al-Quran juga apa uhudan wa qiyaman wa uhudan pada waktu berdiri, pada waktu berduduk selalu menyebut ngaran Tuhan. Contoh pada waktu berdiri, hendak berdiri baca ngaran Tuhan, hendak ke masjid berdiri juga, hendak masuk masjid baca juga ngaran Tuhan. Apa namanya baca Allahumma tahlil abwaba rahmatika berdiri kota. Hendak masuk WC berdiri juga, berdoa juga. Nah itu nanti maksud. Hendak duduk, dan duduk macam-macam. Hendak makan berdoa juga nih. Allahumma barik lana berdoa juga. Ada siapa yang membaca la ilaha illallah artinya selalu menyebutkan Tuhan. Nah ini yang bujur nih. Nah dakhala jannah walaupun kadang-kadang masuk neraka, asalnya selalu membaca pada waktu berduduk dan berdiri ini macam-macam. Anak masuk WC berdiri juga baca doa WC Allahumma inni a'udzubika. Kan yang kedua minal khabsi wal khaba'is. Anak masuk masjid kayak itu juga Allahumma tahlil. Nah ngaran Tuhan jadi baca itu nanti maksud la ilaha illallah tadi menyebut ngaran Tuhan. La ilaha illallah tidak Tuhan dengan Allah kan yang ngaran Tuhan dibaca itu kan uyuh sambil duduk macam-macam. Sambil duduk nih hendak makan Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar sambil duduk nih. Barabah pulang kayak itu pulang bismillahirrahmanirrahim ahya wa bismillahirrahmanirrahim berdoa aja Allah ngaran Tuhan juga sama. Ini kada hendak kuring lawan Tuhan kada ingat membaca doa kada ingat, hendak ke WC hendak masuk WC kada ingat lawan Tuhan kayak apa? Iya nak mau masuk surga. Man qala la ilaha illallah dan siapa nama membaca la ilaha illallah. Nah maksud la ilaha illallah itu ngaran Tuhan. Berarti ngaran Tuhan Allahumma inni. Nah Tuhan Allah hendak makan Allahumma barik Allahumma ngaran Tuhan barik kan. Ada ingat bacaan selamat juga. Tapi kemakan pada bacaan nak berapa pada bacaan ngaran Tuhan juga berarti berapa orang berapa bismikallahumma ngaran Tuhan bismika Allahumma ngaran Tuhan entah itu nanti maksud la ilaha illallah.
Nang dimaksud la ilaha illallah itu bukan la ilaha illallah. Lah karena itu tuh zikir. Hanya siapa yang menyebut nama Tuhan pada waktu berdiri dan berduduk, ini yang selamat. Berdiri hendak masuk masjid, hendak keluar pada masjid berdoa Allah, berdiri Allah. Ada lagi yang kalau masjid ketika berdoa Allahumma ftahli abwaab rahmatika, batas kiri keluar masjid, masuk ke kanan, WC itu juga berdiri itu dalam keadaan berdiri. Kiaman karena berdiri. Ingat, walaupun kali ingat lawan orangnya, ingat lawan bacaan, lawan ngaran, untung la ilaha illallah. Contohnya tidak Tuhan melainkan Allah, ngaran sidin Allah ngaran sidin Allah ini karena apabila dibaca orang duduk Allahumma ini umpama makan Allahumma barik lana Allahumma, jadi Allahumma-nya Allah ini kadang makan kada ingat, berdiri kada ingat, anak masuk WC kada ingat, hatan berdiri, anak keluar kalau pada waktu keluar pada WC kada ingat juga lawan Tuhan, kada ingat membaca pas mati ya nak mati itu tasing ya. Ada orang tiap saat nak barabar bismillahirrahmanirrahim bangun pulang kayak tujuan alhamdulillah ladzi ba'dana amatan wa alayhi nusyur, berdoa Allahnya bangun anak masuk WC gitu orang Allahumma inna a'udzubika minal khubsi wal khaba'is, itu tuntung dari WC keluar batas kanan, jika sudah batas kanan hanya batas kiri, keluar pada lawang hanya membaca kubranaka alhamdulillah ladzi adhaba anni itu. Terima kasih Allah Tuhan. Masuk ke masjid kayak tujuan berdiri toh selalu menyebut la ilaha illallah. Nah dimaksud la ilaha illallah itu yang menyebut ngaran tuh bukannya nak berdiri hendak ke masjid la ilaha illallah. Kadang kalau pada masjid la ilaha itu kamu lebih memaham. Makanya berbeda ada buburu berarti itu ya la ilaha illallah aja berdiri berduduk hendak masuk masjid. Ada orang masuk masjid berdoa Allahumma ftahli abwaaba maghfiratik, surah la ilaha illallah. Gimana belajar itu? Kan salah mama paham, kan mengaji itu pasien tuh pasien anak makan la ilaha illallah. Ya Nabi Muhammad tanpa ada jadi kayak ini. Tuh aku makan aja bacanya kayak ini. Masuk WC kayak juga la ilaha illallah. Jadi Nabi Muhammad aku mau masuk WC kan nak itu doa ngaran Tuhan. Nah itu gunanya apabila kamu ada belajar, kada tahu ilmu, beramal sebelum terus. Walaupun kayaknya kita masuk surga, masuk Tuhan, tapi tarandam dong. Ini apabila kada la ilaha illallah itu kena kelakuan hari-hari nih kada la ilaha illallah sehingga Pakola pelanggan pirzadaku untunglah ikam wahai pirzadak in mutta alaiha apabila ikam mati dalam keadaan dua kalimat syahadat tadi bukannya dimaksud la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kayak itu. Apabila ikam dalam dua kalimat syahadat mati selamat ikam, maksudnya kayak ini bahaya belajar kudu belajar diamalkan sesuai seorang belajar diamalkan ilmunya belajar itu yaitu kalimat asyhadu alla ilaha illallah mengamalkannya wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah gawe nabi itu sudah. Tapi kembali beramal sembahyang wudu tapi ada belajar kayak gawe nabi gawe ikam. Apabila gawe ikam siapa yang membantu kita? Dan kalau gawe nabi ikam belajar limbah belajar beramal. Apabila ikam belajar berarti orang belajar itu sesuai gawe nabi sudah. Ini belajar sesuai lawan gurunya belajar mengajarkan pula. Seorang siapa gurunya mah betakon
Lalu apabila mati siapa yang menolongnya? Maka dia putus. Kurang belajar. Oke? Karena ingat lagi hidup belajar lalu beramal dengan ilmu nabinya tahu syafaatnya Rasulullah. Kenapa Rasulullah? Karena amal dan ilmu itu dari Rasulullah. Guru dari melajari mereka pada guru itu guruku jadikan mati nih. Oh malaikat kemuanya kemana aku itu guruku. Malaikat gurikan. Nah kaum bersyafaat Rasulullah menikah kadang-kadang beramal kadang ada ilmunya kadang sesuai dengan mereka ya belajar dulu makanya jangan beramal kadang belajar itu baca Quran aja kadang guru baca ikan taros jangan gitu orang yasin sinnya halus jika yasin para saya kan muncul karena kan ada guru itu petunjuk karena kan guru tuh sin tipis kain sin itu lain tahu sudah petunjuk makanya mau dikambah amal makanya kamu tambah amal kayak apa tambah amal mau dikambah belajar bisa kenapa umat Rasulullah handap umurnya tapi nikmat paling banyak pada umat dahulu umur panjang-panjang ada yang 1000 ada yang 2000 umur hanya matian. Kenapa? Karena umat Rasulullah ini apa walaupun sedikit tapi aman dan ilmunya wujud selamat lebih hebat daripada orang barat hebatnya hanya apa tuh sesuai ilmu wudhu belajar jangan nonton turutan aku baharin kuitan aku wudhu kayak ini atau menurut itu hanya jika umpatan kada kawan diulah dalil kada kawan dalil ujar Rasulullah aku hendak memberi syafaat lawan inya tapi aku bertahu jalurnya mana inya nih belajar wudhu itu di mana semalam jadi Rasulullah aku hendak membantu katinya kada sama lawan aku wudhu inya kada sama juga aku lawan siapa ini wudhu hendak aku memberi syafaat lawan ini nanti. Nah kalau membantu itu kan dalam kubur cuma sekungannya itu Rasulullah semuanya sebabnya mau nikah begini dunia beramal kada sama kada kubur berarti kada mau batina nanti wajah hawashibu bin haushibu nu malikin ila Malik ibni Dinarin wajah Hausyub lalu datanglah si Hausyub bin Malik kepada Imam Malik bin Dinar di sama-sama ngaran Malik kalau di sini abahnya si Malik kalau yang didatanginya ngarannya Imam Malik Hausyub bin Malikin ila Malikin Dinarin mendatangi Allah Hausyub bin Malik kepada Imam Malik bin Dinar Faqala dan beliau bertanya kepada Imam Malik bin Dinar si Hausyub ini bertanya apa pertanyaannya Faqala inni ra'aitu barihata tadi malam aku melihat bermimpi ka'anna munadiyan munadi seolah-olah ada orang nang bersuara seolah-olah ada orang nang berpander dan orang itu berpander dan aku seolah-olah mendengar al-barihata malam tadi bunyinya apa kurang berpander ujar kurang berpander atau orang suara nang didengar tadi ayuhan nasu arrahilu ujar suara nang aku dengar tadi ujar si Hausyub bin Malik berpander Imam Malik bin Dinar bunyi suaranya apa wahai manusia arrahil pergilah itu artinya ujar suaranya enggak pamara itu ahad
ahadan, maka aku lihat satupun dari orang irtahala nang pergi sarian bersegera siwa Muhammad bin Wasid nang lain aku itu manusia imbah aku mendengar suara ujar suara pergilah balihan kamara itu ahadan aku dan aku itu pada waktu itu aku melihat tidak ada satupun nambah jalan, nambah alih bersegera nambah alih itu nang lain ada kecuali si Muhammad bin Wasid aja nambah alih imbah mendengar suara si tak mimpi. Nah seandainya Hausab ini tak mimpi imbah tak mimpi malamnya suka berkisah lawan Imam Malik bin Dinar wahai Imam Malik bin Dinar aku memberikan tak mimpi kan tak mimpi dalam mimpi tutup orangnya matian, orangnya mati termasuk si Wasid, Imam Wasid Muhammad bin Wasid mati. Itu pada waktu itu aku bermimpi itu ada suara arahilah kasih balihan aku itu imbas suara itu keluar manusia yang lain ini ada nama aslinya mendengar suara itu tadi ujar suara ini balihan karena nambah alihnya nambah alih itu saya aja Muhammad bin Wasid itu aja nambah alih nang lainnya kan nambah alihnya Muhammad bin Wasid abisoha maliku sahihatan wasohaha maliku sehatan wa kharra mugsyan alaihi kosoha dan mengesahkan ini tadi si Imam Malik sehatan akan sebagai cerita sehah ini nama mereka wa kharra imbah mendengar itu tadi Imam Malik menggetar itu sidik ini mendapat kisah dari Hausab mendengar sidik dari Hausab itu pulang sidik ini mengisahkan lawan Imam Malik ini pulang mengisahkan lawan orang setiap kali sidik mengisahkan mimpinya atau kisahnya si Hausab ini mengisahkan lawan orang setiap kali sidik mengisahkan kasaha Maliku sehatan akan cerita ini tadi menggetar awak sidiknya wa kharra terkadang tabuku tajrongkup wakara itu kita talkup wakara itu talkup ay mugasyian alaihi dan terkadang pingsan di situ. Jadi Imam Malik ini imbah benar kisah ini tadi imbah kisahnya orang bermimpi orang soleh Hausab itu awliya Tuhan jadi situ dibukakan oleh Allah Ta'ala orang mati termasuk mati itu si Muhammad bin Wasid pada waktu itu di kuburan itu tadi atau di padang kuburan itu sini melihat banyak orang di situ mati tadi ada suara balihan nang lainnya kan balihannya ada nama nanggapi panderan tadi kecuali si Wasid ini buka nang balik langsung mencari keselamatan. Imbah itu tadi kalau kisah lawan si Malik, lawan Imam Malik ini mau meninggalin tadi siup sih mendengarnya siup. Kenapa? Karena huru hara alam kubur aja ganas sudah. Belum lagi huru hara kiamat. Siup Imam Malik bin Dinar siup mendengar kisah si Hausab bin Malik. Nang mimpi ini Hausab bin Malik berkisah lawan Imam Malik bin Dinar. Dan Malik bin Dinar ini pulang mengisahkan lawan orang itu juga setiap kali mengisahkan kisah si Hausab ini bahwasanya Muhammad bin Wasid aja kau buka, yang lainnya karena kau bukanya. Setiap kali Imam Malik bin Dinar mengisahkan lawan orang siup, dan orang kisahkan yang siup. Kalau kau jadi tersiup haram itu ya kita menggatar ada bahasa awak lagi kalau pingsan pulang muka siang tersiup. Jadi setiap kali Imam Malik bin Dinar ditakut kurang hak ehwal kubur pasti apabila sini menjawab imbahnya siup.
Makanya Imam Malik bin Dinar itu kita 3 hari imbah garing tadi, imbah siup garing meninggal. Saya kira ketakutannya. Kita mendengar cerita kubur bahwasanya Syekh Nafro ini kadang takutan aja kan, manggap enteng. Kalau usah masalah kubur sembahyang aja, bujur kada belum itu kan. Artinya semua menilai aku ini kira-kira bujur banyak boleh. Beda kan menikah belajar, dan belajar itu pun sesuai tuntunan siku, jangan tuntunan seorang. Paham nggak? Ini belajar yang guru batis kayak ini, kata soal kayak ini. Nah, yang guru kata kayak ini batis, kata soal kayak ini. Yang penting guru ya seberdiri luput. Seorang artinya tuh seorang lain siku, lain ilmu guru itu seorang. Berarti seorang dua di situ. Ada orang mau batisi guru dari kayak apa guru, kayak apa orang memberikan anjuran, berarti seorang sesuai dua nanti dianjurkan orang, berarti seorang bapaknya lawan si guru ngaranya, namun tetap untuk seorang ya si guru kayak ini batisnya jika kayak ini, nah luput sudah sedikit aja ke kanannya, sedikit aja kanannya, sisanya lo luput. Lalu ada kau panah lawan